teeme natuke täna side content'i. Oh my god, kui ilus see mäng välja näeb. Kes see kurat ütles, et mingi graafik on nii sit? Halloo nagu, olete mänginud ka või lihtsalt mingi paar videot, mingi keppa videot vaad. Oh my god, no vaadake, see on džunglit, no. Pisa tuleb, mis see ilma nii ilus on. Ola. Aga... Aga mingi hobusega! Wow, mida see? Hobusega pani siia niimoodi! Okei, see on täiesti normaalne hobune mingi põlju... Okei, okay, okei, okay, saab üles! No! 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 No nii, no! Yeah! I'm Honron, second in command. Honron! Paad tule suhu selle või? 3, 4. No tere tulemast taaskord tagasi siis Far Cry 6 ja oleme siis tõesti täna siin jätkamas sellest viimasest suurest alast ja alustame esimeste missioonidega siis siin. Ja ma nägin, keegi vist jättis eelmise video alla vist kommentaari, et tema oli just alustanud sellest kohast tervet Far Cry 6, et nüüd on tal huvit, armsalt liputub sadasõnud. Oma metallis sama. Aga jah, ta rääkis siis, et ta oli alustanud siit, et tal on huvitav vaadata praegu, et kuidas mina alustasin teistes kohtades ja kuidas mul läheb. Et tal oli nagu, et mingid seda grappling hook ja wingsuit ja just asju ei olnud ju lahti vaata, et siis pidid mägedesse kogu aeg ronima ise üles. Ma ei tea. Igal juhul, see on minu arust väga hästi neil Ubisoftil välja tund, et just niimoodi lasid inimestel teha, et siis nad nagu nii kui sa siit pääsesid on ju põgenesid, võisid ükskõik kuhu minna nagu kohe alguses, et see on, ma tahan sellest asja veel tulevikus näha. Igal juhul, lähme siis siin El Tigre juurde ja alustame oma esimest operatsiooni siin ja see on siis Go get the medical supplies from the chopper that was shot down. They are supposed to be a gift from Libertad to Lucky Mama. And will hopefully make her more open to joining our fight. Okei. Okay. Kohe vaatame, mis siin saame hakkas. Oh shit. See on mingi pidu ju. No see ei saa copyrighted olla ju. See ei saa. Mingi venad lihtsalt mängivad mingi suvalist. Mingi tünnide peal. No. Kurat, ütleks mäng näeb nii ilus. You got a leash for that thing. Okei, okay. Oh shit, oh shit, no nii, räägi. Okei, kurat, räägi. We want these cranky old guerrillas to help Libertad. We need Lucky and Lorenzo on board. So here's what we're going to do. Ever since Anton got obsessed with the cancer drugs and making Viviro, finding medical supplies for Lucky's clinic has been impossible. So I bribed a pilot to fly some in. When the supplies arrive, we tell Lucky they're a gift from Libertad, and boom, everybody's friends. Perfect plan, right? Well, it would have been if some hijo de puta didn't shoot down my chopper. Go get those supplies before someone else does, baby Tigre. Yeah, okay, selge. Always be moving. Always be on guard. Oh, shit. What always kill your enemy before they kill you. Neli. Näete, niimoodi on õiged. Viis! Ei ole mingi lendamist või. Kurat, see vend paeb, mis see mingi 1000 tükki järjest või. Ma üle 10 väga ei jaksa. Nii, kus kohas see on siis? Oota, mis asja? See on ju see baas, millest me mõõdus võitsime. Ma rääksin veel mingi... ei, see oli see kohvi baas mingisugune. Aga see on midagi muud siis. Okei, okay, mis väike? Lähme sinna siis. Oota, mis asja siin mäe otsas on kuskil veel mingisugune military target või? What the hell? Kas me ei tulnud mingi siit raja pealt niimoodi ülesse või? Oota, ma nägin veel midagi huvitavad. Siin on airstrip ja helipad või? Okei, tüüd. Kus? Kas me saame siit siin? Oh, ongi siin. Lähme vaatame mingi lennuki või? Või süppame välja sealt mingi. Helikopter liiga igav. Ma tahan näha, kuidas seda lennukit siit... Nii, oota, mis asja seal oli mingi mägi niimoodi läks? Oota, muidugi võtame selle lennukin ju. Mida? No. Okei, okay, see on päris äge. Wow.
Kuhu me lähme siis? Kuhu me lähme? Sinna lähme. Okei. Okay. Võtame lennuki. Nii, mis oli nüüd? Kaksik veed pidin all hoidma või? Ei, jah, jah. Oh shit, mingi tünn jooks. Tünn läheb. Oh shit, see on mingi hüpekas. Alright. Kas see niimoodi lindamine siin hiirega ringi vaatamine, see tuletab meelde mulle sellist mängu meelde nagu Il-2 Turmovik. Ma ei tea, kas keegi mängis, on mängid kunagi. Üli hea. Käi tekki. Jah. Okei, nii, easy. Baby Tigre, no nii. How's it going with those medical supplies? Kohe, kohe. Don't put off what you can do today, because tomorrow can turn into yesterday, and by then it's too late. I think you might need a nap, big guy. Okei, okay, kuidas me siis tüppame? Aga jah, Il-2 Turmovik oli hullult hea mäng ja hästi raske ja see on nagu simulaator, lennuki simulaator. Okei, okay, laitan. Ponyo! Kandlari, ma tahan näha lennukit. Nice. Nii, pingsuit. Okei. Okay. Võtame kaamera, oota. Võtame kaamera. Oh, no, täpselt nagu James Bond. No. No nii, kus need kaks vaenlast on siin? Kus on need kaks vaenlast siin? Kes selles suures baasis valvavad? Neil tuleb täna halb päev. Sest death from above has arrived. This looks like they drop. Okei, siis... ei olnudki kahte vaenlast. Ei olnud ühtegi. Where la moral and the leste is our land. Our land, our medicine. You practice that little speech? Yeah. This is property of Libertad. Ah, Libertad. Yon Ron. Knew you would come begging for our help. Huvitav nimi. We should be fighting Castillo together. I'm Hon Ron, second in command. Hon Ron! Paeb tole suhu selle või? 3, 4. Nice throw. Name's Danny, Danny Rojas. No, no vähemalt nad ei näinud, kuidas mingi keha juppideks lendus. Ja laste sõbrali. Okei, no nii, no nüüd saame. Oh shit! Ei saa enam peitu minna kuskile. Oh, nice. Oi, kuule, praegu võtab see ilusti mul. Kurek! Oh shit! Jah, ma tahtsingi siia tulla. Kus ma olen? Mis koht see on? Ma lihtsalt kukkusin mingi auku kuskile. K-9000 down. Okei. Okay. Flänkime. Flänkime, vaata. Vaat seda nimetatakse flänkimiseks. Selja tagant kaela. Oi, kuule, praegu võtab see automaat jumal ilusti. Ma ei saa, miks ta ennem niimoodi ei võtnud. Ei, ta või. Eda tule. Kas keegi näeb, mida me tegema peame? Ma pean mingi reaalselt pealt keerma. Secure the crash site, okei. Okay. Easy game. Oh shit, mingi vend sureb ju seal. See on see Jon Ron. Ei ole vend, ei ole Jon Roni boyfriend mingi. Saad hakkama. Davai, selle taga. Ja ees. Oh shit. No nii, vahest on automaadist kasu ka. See ei kükitab mu selja tagasi. Vai jälle. Kuna elusi peab juurde panema neile või mingi arbori. Peale toppima neile. Mis asja? Securing. Ootame kuulesid. Oh shit. Kuulge, see relv on järsku mingi ellu ärganud või ma ei tea, ennem ei töödanud sa või midagi. Ooo, tõttavadega! See õhku ei lenda või? Ooo, shit! Eemale mu koeras. Mu ka 9000. Ma ei tea. The West.
New quest on seed. What the fuck? Damn, Danny, you're a fucking tiger. I love it. I'm not a tiger. I was sent by one. Oh, shit. The team, right? Oh, shit. Uh-oh. Oh, need tulid mingi sünkroonis välja lihtsalt autos. Huu! Okei, vahepeal saab natuke korraliku sõda ka siin ikka. Oota, ma pean koera patsutama siin. Mis nüüd, see kiirelt sait ikka on ja okei. See on päris äge olnud. Ma ei saanud, miks kõiki missioonide võiks sõuksed olla. Nagu niimoodi ikka jooksad maailmasi peale, et läheb raskeks ka võibolla. Oota, 0 kuuli, 20 kuuli ja sellega ma olen jumal. Oh shit. Mingi kopter on ju. Ma loodan, et see läks õigesse kohta. Nägem vist. Oh shit, oh shit, oh shit. Ma ei tea, mida see kuppel teeb sellega. 4 kuuli. Piisab on ju. Ma siit tuleb veel mingi kuppel. Kurek, break tantsu teeb, noh. Oh-oh. Mine võtta, mine. Hea kont on, hea kont on seal. Värske kont. Ei jõu, see on koera ees. Easy. Ja ma tean, ma kuulen siin. Oh, läbi. Kurek, see oli päris... See oli päris äge alustus nagu tänasel episoodile. But Yelena needs these supplies. We got wounded. Yelena's your boss? Yeah. She's gonna kick my ass if I don't come back with something. Well, Clara's gonna try to kick mine if I don't bring these to the Legends. Libertad wants the Legends of 67? Half of Yara thinks are dead. Oh, they're very alive. And half of La Moral thinks are full of shit. But I majored in history. They paid in blood to put Anton's papa in his grave. I tell you what. You give me these supplies, I'll introduce you. Ah, coño. Yelena's gonna kill me. But at least I got to meet the Legends first. Now, Danny, you get us a chopper. Then we can talk supplies. Welcome to La Moral. Libertad. Kurat, poeks võist seda lennukit alla las. Nagu hävitama niimoodi. Oeks võinud praegu lennuki võtta. Või helikopter võiks ka võtta. Ootan, mis on. You need a chopper? Well, you won't get very high in the sky while that fucking anti-aircraft is up. Do everyone a favor and destroy it. Oh yeah, davai, lähme võtame ühe maa. Old Spanish military tower along the western coast. Väga tore, väga kuidagi mingi puhiselt rääkis, aga... Kuule, okei, Anton. Rahu. Bring back a helicopter airlift supplies. I need to destroy the anti-aircraft. Well, then fly the army sometimes use baseball fields for emergency landings. Army sometimes uses baseball fields for emergency landings. Kuidas see mind aitama peaks või nagu... Okei, nii, mis siin on? Go get the medical supplies from the chopper that was shut down. They are supposed to be a gift. Oota, vale, me tegime seda ju. Mis asja? Get the medical... Oota, me peame siia siis minema kõige esimesena ju. Ta näitab siia, aga me vist ei saa neid teha enne, kui see ei ole vist maha võetud, on ju. Ja tegelikult oli ju siin ka mingi... Kus ma tuli? Kus oli? Kas ma lendasin siit? Ma lendasin on ju... Siit või? Ei, ma lendasin siit ja ikka mida lasti alla või? Ma ei lennanud sinna tsooni ju. Okei, vahet jälle. Võtame selle anti-aircrafti siin maha praegu. Lähme sinna. Päris pikk maa on muidugi. Ma ei tea, kas siit džunglist läbi saab. Aga me võime alati minna, proovida. Tavai ka 9000. Lähme rändama. Kas ma tõesti lähen mingi 900 meetrit jala niimoodi või? Aga miks mitte? Ilm on ilus. Oh my god, see natukene meeldab mul Otepääd. Selle aasta Otepää WRC rallil, kui käisin sõpradega. Siis mingit etappi vaatasime ja siis oli ka mingi suuke. Aga chill. Ma kuulen siin mingid hääli. Mets iga seal. Oh shit, mingi hääl oli seal. Kurrelt sungel, noh. Igast erinevad hääled. Vahepeal peaks mingi huntima ka minema neid legendary
legendary loomasid, millest saab ilmselt ka mingit tasu või mingi asju. Näete, juba 790 meetrit. Ja see läheb kiiresti. Ja me saame natuke ringi vaadata. Nagu kui tihti me ikka läheme nagu loodusesse nagu välja jalutama, no. Keegi ütleb sulle, mine välja jalutama, no lähedki, no näete, vaadake kui ilus, no. Vaata üle, et mingi mängus, aga. Oh, siin on mingi kukkel. This could be useful. Aha. What can you tell me? Ever wonder how the soldados get their orders in El Este? Answer is the radio station at the top of the mountain nearby. They turn that place into a fort. Okay. If you walk in, stay out of sight. They'll shoot you there and throw you off the mountain. Gracias. Grand Roca Telecom Station. Kas me näeme kaardi peal? Ah, see. Oh, me võiks tegelikult selle ka siis juba maha võtta. Teeme natuke täna side content. Oh my god, kui ilus see mäng välja näeb. Kes see kurat ütles, et mingi graafik on nii sit? Halloo nagu. Olete mänginud ka või lihtsalt mingi paar videot, mingi keppa videot vaadata. Oh my god, no vaadake, see on džungli, et no. Pisa tuleb, mis ilma nii ilus on. Hola. Aga... Nice to have you. Tore, kuule tahad äkki kaasa tulla või mingi 300 meetri pärast hakkame lasku natuke. Või siis mitte. Holy moly. Oh. Väga lihtsalt võrratu mäng. Hey. Olid ajad, kus ma lootsin, et mingil ajal tulevad mängud, kus mis on hästi suured ja hästi detailsed. See aeg on peaaegu põhimõtteliselt käes, no. Holy moly. Hair hunting spot. Ja mis lennuk see veel on? Ma tahan siuke suurt lennukit. Oota, kas mul kuule on üldse vä? Ma alles praegu hakkasin mõtlema see. Oh, sniperil on aegane. Okei. Oh, see. I'm good. Kust see juba peale jooksis mingi? Lihtsalt nagu... Okei, okay. Oh my god, kuulge. Okei, siit on... Või see oli? Aa! Oh, näi, lihtsalt loot mingisugune 100 taevast alla mulle. 100% ei häkkinud praegu. Äkki andis kuule ka või? Gunpowderit on ju, resolverit ma ei tea, ma ei jõua. Miks sa selle pait nagu esimesel saarel ainult? Mis asi see on? Mingi torm või? Äike see torm tuleb või? Mida kuradit? Okei! Okay. Kurat, see on nagu mingi... Läheks mingi teise maailmas... Seda ma ka mõtlesin, et... Nad võiks ühe Far Cry teha äkki mingi teise maailmasõja ajal midagi. Mis mingi, ma ei tea. Nii sakslaste kui... Nagu kunagi ei ole tehtud mingit sukest... Ma küll ei tea, et oleks mingi... Mis oleks sakslaste poole peal nagu? Et nende vaate mingistest on ju. Kõik ei olnud mingi halvad. Kõik... olid sõjaväes... täitsid käskena. Oh my god, okei, okay, see baas on siin korralik. Ja me läheme mingi õige, nagu James Bond läheme peale siin praegu. Võta, kas nad lähevad? Kui ma selle hey, mängu maalasin. I'm in Aleste and looking at a pretty fucking tall radio tower. Yep. That's Castillo's personal broadcasting tower and spy station. Oh shit. Get in there and download whatever intel you can. Davai. Let's find out what Castillo's been listening to. Nei. Kus? Ma peame nüüd... Oh. That's my dog. What? Got to be... What? Oh. Okei, okay. Mul hiir läks segaseks vaid lisem. Nii. Okei. Okay. Okei, okay. See läks magama. Oh, mis asja? Okei. Okay. Okei, siin. Siin on vendasi. Take no prisoners. Jep, ma täpselt seda teengi praegu. No prisoners. Oh, ma ei tea kuidas. Ma ei tea kuidas ma... Oh shit, push! Oh-oh. Oh shit. Okay. Stop this shit.
Holy shit, let's get this game. Okei, vaat ei ole. Saamegi seda natukene. Kerste. Neid oli nii palju siin. Ja ma ei tea, kus nagu. Ma nagu kaart on küll. Ah! Okei, tere. Loodan, et mu sõbrad jooksevad ka appi siin, on ju. Aga näe, siin oli mingi kukkel. Kus sa läksid? Kerste sai mingi snaiper, on ju. Oh, kapten, see on võti, on ju. Medical building. Okei. Kus see reinforcement on? Ah, seal. Get fucked! Nii, kus veel on? Ah, mingi hobusega! Wow, mis on? Hobusega pani siia niimoodi! Okei, ei kõik on... Oh shit, kus? Ah, seal all. Nooo, ta võttis mu 8000 maha. Okei, see on täiesti normaalne hobune mingi põlju. Okei, kes saab üles? No, no! No nii, no, jeeeee! Okei, ei. Nii, mis siin toimub? Kus veel vennad on? Kus on? Tere! Oh, mingi helikopter on siin! Oh my god! Okei, lähme siia sisse, mul kuuleb mingit nüüksumist siin või. See on mingit vangid või? Oh, tere! Kes sa oled üldse? Interact. Conectado. Mis see teeb? Okei. Asume sellel. Teha on mida iganes vaja. Natuke ootame veel. Kus need kukkid? Kurek, ma ei kuule nüüd jooksnud igal pool. Ah, siin. Nii. Easy game! Üks kukkel oli elus lihtsalt. Ei ole vaja nagu põdeda, ma olen hea inimene. Captured! Oh my god! Mis kuradi vaatevinkel siin on? Kuule, ma olen küll siuke tunne, et see on nagu mingi reaalselt ikkagi viimane ala, kuhu sa peaksid tulema nagu. Kas on nagu mängu alguses kohe siia läksid, siis on nagu sa näed kõige paremad asjad võibolla kohe alguses ära nagu. Või ta see tundub nagu nii epic kohtis. Kus see helikopter kadus? God damn it! See on mulle hea helikopter. Okei, see on meie nüüd. Oh wow, mingi pilvede sees nemoodi mingist mägidal. Okei. Nii, ja meil oli tegelikult missioon, mille me oleme täiesti ära unustanud. Ja see pole üldse kaugel. Ja me saame siit tegelikult hüpata ja me saame siit ibuprofeeni tasuta. Oh, mis ajal see veel oli? Ja hüppame siit wingsuitiga. On ju. Või siis mitte? Mis just juhtus? Miks wingsuitiga lange varju mingi nuppu ei tulnud? Okei, vahet ei ole. Me oleme elus, see on kõige tähtsam. Oota, siit ma teen küll wingsuit hüppu. Kurat, see on see teema, lihtsalt extreme sportidega. Teed siis ühel hetkel. Oota, kurat, ma ei pankis lana seda mingi langevarju endal kotti. Aga reloadi ei ole nagu päris elus vaata. Okei, nii. Kuskil siin all on nüüd, siis see peaks olema siis see õige koht nüüd, on ju. Jep. Jep, täpselt nii, okei. Tava ei vaadake nüüd, vaadake seda lendu. Paneme see kord siit siis või? Noh. Nii. Wingsuit. Nii. Nii.
Vot nii ma tahtsin minna, noh. Ma ei saa aru, miks enam mingi wingsuiti nuppe ei tulnud. Holy shit. Oh my god, no. Okei. Okei, oleme valmis siin. Meristus kui ilus mäng. Ja põnev ka. Ei ole nagu igav, vaata. Ja missioonid on hästi tehtud nagu, või nagu... Kõik on nagu päris hästi. Vaandused üle. Ja kindlused on nagu natuke liiga kerged. Tere! Ma parkasin oma auto siia. Kõik on okei, ma lihtsalt mingi mõõda käia siin. Ma lihtsalt pildistan siin, nagu mingi veeloger olen. Relvaga veeloger. Natuke läks pekki. Ma ei osta... Oh, kuhu see läheb? Ei, tule tagasi. Oh, shit. Ma saan surma. Nüüd perses. Mingi paari kuuliga saan... Mother... Okei, mul on lihtsalt vähe ligemal olla, vaatan. Okei, kuidas me... Kus kohas vaenselt? Okei, me saame minikaardi pealt ka natukene, kus kohas need enam vähem on. Siin oli keegi. Ah, seal. That was totally weird, jah. Kus? Siin ei ole mitte kedagi. Mis asja? Nii hirmus. Mu sõbrad tulevad appi seal ju. Ei, ta ei lähe veel helikopterisse. What the? See ei leenud päris nii, nagu ma tahtsin. Oh my god, ei vale nup! Viviro! Mõlemad alla või! Oh my god, kui... Nagu mõlemad saa alla lasta! Adios, amigos! Nii! Kombe see! Yes, Mr. Clear! Easy game! You got something for me? Danny, there's a naval convoy running along the coast of Lapida Mogote. Intercept those boats. Take those supplies for the cause. Hey, thanks. See oli huvitav olla. Aga mida ma siin sõltsima pean? Siin ei ole midagi rohkem ju. Nii. Enam ei ole sõltsam ju. Normaali. Oota, kas nendest saab asju või? Vehicle scraps, normaalne, okei, nüüd tean. Okei, järgmine koht siis. Nüüd on meil põhimõtteliselt ära võetud see anti-aircraft, siit saab rahulikult lennata, on ju. Üks on siin, aga võibolla neid tuleb veel hiljem mingisugune leian kuskult, on ju. Okei, hetkel rohkem küsida, lähme sinna siis. Mis on kuskil seal. Ja me saame siit, auto võtta. Nice, easy. Ja nüüd läheb mingi pool tundi sõitu lihtsalt siin. Aga teem, see sõit võib päris huvitav tulla siin. Nii mõnus ikka mingi rekkuga sõita. Sokoliga, Sokol 138. See on, kus kord villa see on veel. Okei, huvitav. Hiljem tulema võibolla. Siin on mingi kukkel, kes tahab, et ma talle otsa sõidan. Pole tänu väärt. Okei. Päris mõnus.
Lumard lihtsalt sõita. Oh, mis asja? Mis see on? Mis asja see on? Peligro! Casa en Progreso! See on sinu suured kassid. Suured kassid on see, ei? Aga no mul on 29,000 kuskil jookseb, aga ärge mõelda, aga tal bensiini on piisavalt. Nii. Siit teeme väikese ekskursiooni rahulikult sen autoga. Avastame, milline see rajoon on siin on ju. Siin on mingi rekk vastu posti sõitud, nagu ikka. Oh my god, siin on mingisugune Uncharted, mingisugune surnuaed. Okei. Ma ütlen, on nii palju kohtusi, mida uurida ja kus läbi käi. Nagu, milline mäng nii palju pakub 60 jõudsides avastamist ja tegemist nagu. Kuigi võibolla see tegemine ei ole nagu nii võibolla põleb. Okei, tere! Mega checkpoint. Kas siin on rohkem kui 4 vaendast või? Siin oleks võinud panna mingi... Lol. Ega ta on nagu mingi... I see you, sniper. Okei. Nii. Ma peaks võtna... Selle maha. Selle maha. Ja nüüd on kerge. Nüüd on mingi kuklis siin kuskil. Aga ma ei tea kus. Aga see vend on ju. Kõigi veel. Kuskil on see boss. Oh my god. Ilus. Kuskil... Ah, siin. What? Jesus Christ. Okei, puhas. Oota, sellel kuklil on mingid võtmed asjad, mis mul on vajavust. Aga samas ei ole ka, ma vist saan kohe nüüd. Aga kus still checkpoint keycard? Oota, aga ma võtan praegu siit mingi cache'ist. Näin nii ära, enne. Juski. Easy game. Oh my god. Näin mingi palju. Okei. Mingi rifle. Ja siis adios. Oh shit. Oh no no. Ma loes, et ma selle peal. Nii, kergem, noh. Tanel rahu toomas maailmasse. Õnneks selle muusike hästi saa copyrighteid. No nii. Ma ütlen, et see episood, kuigi me ei ole väga palju teinud, ma olen väga palju näinud ja väga põnev on. Ja mis asi see on? Kus on mingi osa laevas? Okei, see on bug, see on väike bug. Või nagu... Asi, mida võiks veel parandada, et nagu view distance oleks nagu lõpuni, oleks sama selge, nagu sa oleks, et seal kõrval kohe. Aga nad võtavad view disti maha, sellepärast, et muidu nagu mäng jookseks üli sitast. Aga ikkagi see on natuke kummaline, mis siin toimub. Kas me lähme vaatame ligemalt või? Mis asi, kus kohas see on mingi? Ah, see on mingi FND baas mingi ju. Siis võtame sellega ära. Oh my god, me teemegi mingi side missionite osadana. Oh, wow, mis bugi siin on. Got some intel for you. Ah, sa võid mulle inteli ka enda, jah, anna. Tavai. Tell me what you know. Danny, you want to turn some evil fucking soldados into dead ones. We're throwing together a squad for an ambush, and we want the best. Alright. We need you. Thanks. No, nii. Okei, lähme vaatame, mis selle laevaga toimub. Enne kui edas lähme. Ja võibolla, võibolla. Kurat, see on see asi, mis ei liigu hästi. Ei pööra hästi. God damn it! No vaata, mis selle laevaga toimub. Võibolla võtame selle baasiga ära või? Oota, nüüd ma juba... Või ongi laev niimoodi ehitatud või? See on mingi pooleli olev laev või? Okei, see view distance või ikka natuke katki. Ta ei näida nii detailselt. Lara, I'm at some kind of ship disassembly station in Robustas Hills. Oh, nagu Indias. Robustas Hills. It's where Castile's people break down old warships for scrap. Oh, shit. See if the ship's computer is still there and download what you can. Oh. Any intel is good intel. Okei. Jah, FND baasides peab neid asju mingi alla laadima. Seda me tegime seal arvutis ka. Eelmine FND baas, mis seal mäe otsas oli enne. Nii, lähme tee peal teemale siin. Ma viitsin teistega mingi mõllata praegu siin. Aga siin... Nii. Okei. Siin on mingi kukkel. Kus on... Ma tahaks alarmina. Alarma!
sniper seal. Ja rohkem ei olegi vaenlasi. Üks vend lihtsalt. Ah, siin veevad. Oh, ma see siit. Siin võivad need kaamerad olla, mida ma üritan siis kiikada. Oh, vendadele ikka meeldib oma mingi hümni kuulata või? Kamera. Easy. Kus. Oh shit. No ja siin nendes baasides mul ei ole kunagi vist väga hästi läinud. Komistas! Mina ei teed midagi, komistas. Vend komistas, kurat, võtad. Mis backup? Ei ole vaja, saate hakkama. Kus K9000 on? Juba magab või? Okei, okay, nii. Holy shit, kes sa mind laseb niimoodi reis? Oh, miks see tahtis kallistama tulla? Nii. Okei. Okay. Ma kuulen, et kõrval on see tripwire. Ja see ma oleksin peaaegu... Oh fuck. Ah, see... Okei, okay, vaat ei ole. Ma võin jäta selle. Come on! Noh, tule nüüd! Tõesti pead siia tulema või? Tere! Ah, nii kerge! Vais mõista, miks nüüd nii kerge tulema peavad nagu? Nagu põnev, mõnus on küll, aga see on nii lühikene, pisikene nipet. Võiks olla ka natuke, no. Aga nagu ütlen, siis kui nad alarmi tööle panevad, siis lendab peale vaata vajad, see muutub raskeks asi. Nagu enam vähem raskeks. Aga ma ei tunne kunagi, et nagu liiga raskeks läheks. Ja et on alati enam vähem sama kerge nagu. Vahet jälle kui suur baas või kui mingi lõpu saare peal või kus sa oled. Okei, no nii. Tervist, sõbrad. Thank God, baby! Thank you, man. Ei, vaata, mis siia jäetud me oleme. Ai, see on veel nänni, millega ma midagi ei tee. Gunpowder, silver material, mida ma kunagi kasutan. Me saame siin kutsuda auto, on ju. Ah, paadi saame kutsuda. Kas me läheme paadiga sõitma või? Ei, vist ei lähe. Ja nüüd läheme siis siia. Mis ikka? Võtame autosid. See on auto. Ei, vahetame autosid. Saame natuke teistuguse ka. Osa rõisk! Kurrad, kohe oli mingi käik sees, no. Ja lõvi! Rebib rõisk! No, käiku võiks võibolla natukene parem vaatada, kui... Okei, me võime siit minema. Selle jätame praegu sinna paika. Kurrad, kas see vahetab käike liiga hilja või midagi? Nagu üli suuri, vaadake, mingi 5000 pöörde peal läheb. Tunnen nagu mingi mootor lennas õhku kohe neist. Vaheta käiku mees! Selle pärast mulle meeldib alati manuaalselt käikudega mängida, kui ma mingi rallikas mängin. Automaat käigu kõesti ei ole kõige parem kui. Okei. Oota, mis asja? 500 meetrit, ma pean jala minema sinna. Kõik nii. Kas mingid vennad on seal taga? Palun ei, ma ei taha, ma ei viitsi. Motherfucker, reis! Kuidas nad lasevad siia? What the fuck? Ma seda ma vihkan. Et nii kergelt lastakse meil maha. Ja mul on viisakas armor peal. Mingi suvaline jörst lihtsalt mingi auto peal. Kus ta nüüd on? Okei. Kaldus ära. Okei, ma tahtsin peaaegu aevastada siin. Elab üle. Nii. 400 meetrit. Mis vaade nüüd siit? Looks like those guerrillas need help. Meid avaneb. Mis guerrillas?
Oh, new military target revealed. Kas see, neil on mingi, jah, mingi side missionid siin. Aga me oleme päris kaugel veel. Õigest kohast. Aga see on ka mingi baas. Ah, see on see mingi... Oota, äkki seal on mingi special loot. Võtame ära. 10 kuuli. 8 kuuli liiga palju. Easy game, kus su kolmas sõber on? Nägin. Na? Kus? No, kus? Siuke naine reis, ossu raisk! Kurad, see oleks mingi kaklus mängu. What the fuck, mis see on veel? Rahu nüüd! Oh-oh! Ei, ma olen nup! Heal! Oh, see metsiga läks omale! Väga hea, ma lähen siia kõige. Tete, on see otsa peal! Tavai! Ma olen siin mingi metsigade... Kõige ma väikese majakese peal või ma ei tea, mis on mingi... Joo, ma olen nüüd selja taga! Nägi mist? Oh-oh! Mee! Ja need ka ei ole kunagi nagu raskes, nad lennavad alati nagu üks aaval nagu. Võiks nagu rohkem võibolla neid tulla. Et see ei ole nagu mingi eriline probleem. Ei tea tappa, ei. Okei, treasure hunt. Kas läheks treasure huntima täna ka või? Kas lähme või? A little birdie told me a former gorilla left supplies for La Morale before fleeing Yara. Your best friend will lead you to them. Tavai, teeme selle. Kuulge, täna tuleb küll mingisugune side content siin ikka. Võtame supply dropi ära siin. Okei. Tästi normaalne määr. No nii. Võtame. Nii. Supremo Bondi saime siin. Ja see on ilmselt veel mingit nänni. See maie ei saagi minna. Ei saa, jah. Nii. Loki mama could stitch me up. Okei. Loki mama could stitch me up. Oh yeah! Yeah! Aha, aha. Kus kohas sa mingi treasure hunt siin on? Enam ei olegi või? See on seal või? Mis asja? See on mingi peabaasis ju. Okei, sinna lähme hiljem siis. Aga lõpetame siis selle ära sinna. Ma mõtlesin, et see oli nagu ligidel mul siin. Kõva ei pea. No nii, tegime vähemalt selle kontenti siin ära, jah. Rahulikult. No nüüd olen küll väga ligidel. Jõp. No, või siis peita perekonda. Holy moly, no. Mis asja, siin mingi... See on mingi korralik villa, ju. Kat! Can't scan military target, okei. Kaek kest ongi või? Need ei vaata imelikult, kui ma need ära tapan, on ju. Mother... Ma pean lärmi tegema. Mis? Kuskil mingi kivi kukkus või? Kuskil kukkus mingi... Äike oli hoopis. See oli äike. Nii, mis siin peamud? Hei! De vuelta! Jõu. Kas saad... Sul on mingi missioon mulle, või? Okei, oota! Army sounds your spaceport fields for emergency landings. Bring back helikopter. See on see helikopter. Jah, ma pidingi helikopter pärast siia tulema. Ei! Muidugi, ma teadsin seda. Nii. Tühik on ju. Siis... Oh my god, reis. Oot, rahulikult. Rahulikult. Vaatame natukene seda külakest. Danny, be careful. There's an enemy chopper creeping the skies nearby. Just make sure you're not underneath when I shoot it down. See või?
F4. Free look. Rockets on shift. Oh, sain mitu tolle. Okei. Okay. Oh, nice. Vaata, rockets on shift. V on flare. Oh, wow. Sellega võib võibolla isegi sõita siis seal ka. Nagu soonis, kus nagu need airspace kontrollitud on nagu. SMT send on ju, okei, päris. Jõp, oota, rockets on shift, flare ja machine on, okei, jääb meil üle. Nii, delivering the... Te kõik teate, kui õnnelik ma olen, et saab nagu niimoodi hiirega ringi vaadata. Nagu mängiks mingit VR mängu. Nii, me peaksime kuidagi maanduma, ma ei tea kuidas, kuhu. Siin, ja niimoodi näeb maanduda ju. Muidu ei näeks väga, nii. Nii, kuskil niimoodi on, nii. Vale nupp. Võtame meelde, et mitte maa peal mingisugune shifti, ei, kontrolliga läheb alla. Mõtle, kui mingi shifti või tahab natukene veel alla pool tulla, lasid raketid ligi vastu seina mingi. No nii, kõik ilust eest ära siit. Ta on vaikselt, näete. Ma olen professionaal. Mis asja? Keegi tuli või? Mis sõda seal hakkas äsku? All right, let's move! Let's roll out! Ma ei peagi lendama või? Normaalne. Danny, you got the supply! Of course, papi! A la pinga! El tigre! Feast of the revolution! You gotta sign my pants! ¿Cómo se llama, señorita? Honron. I'm with La Moral. Chiqui, la meeldi vaad vanemad meelda. La Moral! Terroristas. Honron, this is Lorenzo. I know who he is. I think the word he's looking for is guerrilla. You're not guerrillas. You're a street gang. At least we're not hiding on the mountain while the world goes to shit. Have you seen what's going on down there? Go, check out a Bio Vida facility. I dare you. The legends don't take orders from anarchists. ¿Entiende? Enough, Lorenzo. No, you know what? Fuck you. La Moral is keeping these supplies. This is our revolution, not yours. A farmer got caught in the lucky mama. Took a bullet in the stomach. Without this, he won't make it to tomorrow. Lucky mama. A lot of the bullets I pull are from La Moral. There is a difference between playing with guns and fighting La Revolution. El Tigre. Si. They're big on lectures. If these abuelos want to live in their museum, whatever, a quien le importa. But maybe I borrow some souvenirs. Talk to me when you got a minute. Okay. No nii. Tundub, et me hakkame hoopis temaga missioon tegema seda. Nii, operatsioon kompiliteerimine. Meil oli ju siin see mingi treasure hunt ju. Lähme vaatame seda ju. Me ole vist ühe võibolla tegime mingi mängu alguses. Aga seal ma ka mingi huvitav sääd lihtsalt kuulema, nagu mis mingi teised räägivad siin nagu. Mida otsaselt ei... Oota, mis asja, siin on mingi mängida saab ka või? Dominos. Joo, ma ei ole Dominot ammu mängin. Nice to have a new face at the table. Difficulty. Don't worry, you'll be slapping bones like an old pro in no time. Tavai! Nii, mis oli mingi, tuleb mingi sam paaris, jah, midagi. Enam vähem mäletan. Dominos, turn based, if player has no more dice, bla bla bla, jah, best close, okei. No nii, mängime Dominot täna korra. Don't worry, this will be over soon. Ma mäletad, kuidas see mäng käis või? Feel like losing? Nii, nüüd peab number 2 on ju valida. Nii. Tühikuga. Kas me anname 6 ära või? Ei anna, 3 anname. Boom. Nervous? No. Easy game. Nii. 4, 6, 4, 2. Place.
No, pole kõige põnevam, aga see on vähemalt mäng. Oh jää, yeah, niimoodi saame panna enne. Ah, see on ainukene võimalus. Cool, please. How about this? How about that? Don't get comfortable. Oh shit. Näi. Mis meil valikus on? Oota. Oota, seal on viis on ju. Kas ma viite? Oota, ah, tema kordagi. Kuule, see mõtles nii kaua reis. Paneme selle ära on ju. Ma ei tea, kuidas tark on mängida, aga paneme selle siis. Okei. Deal with that. Easily. Või seda mingi viite või siis nelja mul on või siis viite või siis nelja, kaks neljast, kas see on hea või? Ei, paneme selle. Who's the best? Oh shit, oh, mul üks on, mul üks tühja kann. Või kuuega minna. Mul on üks kuuene kurat. Paneme selle. Oh shit, rahu, rahu. Okay. Don't get cocky. Oh-oh, see on halb, on ju. I can't go. Nah, I can't go. Kes esimesena kõik ära saab pandud või? Jah, okei. Okay. Ja siis... Jah, paneme selle. Boom! Like that? Your turn. Ja siis ma saan selle sinna lõpeta, no. Kui kellegi ei ole. Oh shit! Või, paneme selle. Place! Boom! No. Pass. Oh shit! Nervous? Oh fuck! Come on, mul on kaks! Ma juhid, aha, sellel kuskil on ka mingi kaks. See on nüüd sellel ka. No. Oh yes. You go. Okei. Okay. Ah, pekki küll. Pass. Nada. Oh my god, sellel meil on kaks, sellel on üks ainult või? Konyo! No! We got an expert over here. Me ei, kuradi, easy, kuradi raskustas või. I can't go. Go. I pass. Oh my god, kumba ma teeme? Kui me paneme sellega, siis me saame selle panna, kui kõik passivad. Oh, kõik passisid neljaga on ju. See tähendab, kellegi ei ole nelja. Me paneme nelja ja kellegi ei ole rühikud. Meie võidame, kui me selle paneme. Vaadake nüüd. Me oleme võitnud. This one. In your face. Bullshit, man. Okay, good game. Good game. What? Kuidas? Ma pidin võitma seda. Kellegi ei olnud nelja eelmine kord ju. Või siis ta mängis nagu enne... Okei, vaata. No nii, domino, näete, saate tulla mängima dominot siin. Ostate Far Cry 6 ja siis lihtsalt mängite dominot iga päev ainult. Ja muud midagi ei tegi. Ainult mängite dominot. Nii kui domino isu täis on saanud, siis panete mängu kinni. Okei, nii, 80 meetrit kuskil mingi karu perses. Vaatame, mis see põhjus. Alright. Oh, see on ikkagi väljapool baasi ju. Ma mõtlesin, et see on mingi missioon. Ei ongi ju. Kas ma pean relva ära panema või? Kus mu K9000 üldse on? Okei, vaatame. Oh, mis asja? Mingi tauad, oh, mingi jänki, mingisugune pesapalli vängi on siia maetud. A little bird told me, Sergio, I'm sorry, I can't stay on the mountain with the legends. My duty is my family, so if they're leaving, I'm leaving too. I pulled together all the supplies for La Moral I could. To find them, all you need to do is feed Danilo and follow where he flies. I told you that pelican would carry his weight. Take care. Oota, mis asja mingi pelikani peal. I hope you made it, Yadira. Let's see where your Danilo leads me. Danilo, tere. Feed. Konyo, your mouth is huge. No nii, näite kuhu sa nagu varanduse viisid. Oh shit, mis asja? Time to feed and I need a wingsuit. Oh shit! What? Mingi wingsuitiga pean jälitama mingit pelikadi või? Okei. Okay. Time to feed, jah.
Okei, see on peal see käe. Kuuda viipunud. Ma loodan, et selle muusika eest ei saa mingit copyright strike. Mul ei ole nagu reaalselt mingit nuppu, et seda raadit välja lühitada praegu. Okei. Okei. Getting too far from the objective. Mis mõttes? Ma olen nii naes. Ah, siin või? Aga kus täpselt siin? Katusel. Katusel oli. Okei. Okay. See on pomm või? Siin. Hungry, aren't you? Si, si. Who's the real guerrilla? You are. mis nüüd? Ma ei saa enam wingsuuti kasutada. Kuhu ta läheb? Mingi kosmosesse või? Okei, okay, joonistab ringe, mis see tähendab? Mingi PlayStation 0... Ah, ei, mis asja. Oh shit. Oh shit. Mine. 70 meetrit. 80. Okei. Sõike mingi... No, see on küll mingi reaalne treasure hunt. Perse! Oh shit. 80 meetrit. Sorry. See oli plaanitud. 90 meetrit. 97. Oh, easy. Oh, tere. Ma võiks peaaegu olla ainult. Nii, kus see pelikad on nüüd? 100 meetrit. Okei. Vaatka näed, kuhu ta läheb siin, ma ei saa aru. Oh shit. Oh nii. Oh, peaaegu võiks olla ainult. Nii. Feeding time. Who's the best Oota, või siis see tähendab, et ma pean lihtsalt praegu lootima siin või? Kas see ongi nagu või? Et ma ei mingi looti siin praegu. Ma võtan mingit nänni kaasa ka. Oh shit, siin on palju nänni. Kus sa oled nüüd? Oh shit. Kus, mida ma teen? Kus ta on? Oh shit, kas ma pean siit wingsuitiga minema enne? Jep. No nii, lähme. Või siis ma võin ju oodata, ma ei tea teda kohe feedima seal enne. Ma võin rahulikult ära lootida kõik kohad. Ja ta vist rääkis ka, et ta mingi, jättis mingit arustust maha või midagi. No ma ei tea. Mind huvitab ikka see, kuhu ta mind lõpus viib. Seal on raudselt mingi suur aare. Unique relv. Unique relv on seal raudselt. Teeme kihtle. See ei ole kuhu ma enda auto parki. See oli halb koer, see oli halb koer. Nii. Kas ma pean reaalselt nagu mingi... Või on mingi timer, et ma pean nagu reaalselt mingi feedima teda, et muidu suga pere ole. Okei. Tugli pelikan. See oli mingi paadiga või? Jep. Okei. Okay. Tavai, tohelise peale. Let's go! Too far from objective. Ei ole, mingi 60 meetrit. No nüüd on küll, see on viimane koht. See on viimane, 100% viimane koht. See on mingi koobas seal. Koopu sisse, siis see on mingi suur, mingi piraadilaev kuskil mingi. Läheb liiga Unchartediks. Üle. Siin toimub. Oh, siin on midagi huvitavad. Oh, seal on mingi aare ju. Kuule, siin on küll mingi aare. Mis asi see on? Road note searcher. If you found this,
We found the supplies. Make sure they get into the right hands and check in Danilo every once in a while. I'll be thinking... oh yeah, Danilo... The guy... Me, what the... Please. Lovely. Did you just sneak a key in my pocket? Or are you happy to see me? Oh, fish key! Okay, Danny, you are talking to a bird. Yep. But a smart bird. Interactive. Ma ütlesin, ARK rifle. Aga see ei olnud unique isegi. Oh, Drogo on mingi charmi saime. Okei, vaatame, mis relva pärast me pidime nii palju mingi maha sõitma siin. Arsenal, nii. Surf and turf on ju meil praegu hetkel siin. Vaata, ma ei tohi siis, vaata. Mis see oli? See on ju. ARK, jep. I guess. Nii, siin on veel mingi note. Scratches on the greasy. Okay. Oh, new treasure hunt. Täitsa pekkis, kui poleks seda mingi lugend, ei oleks seda uut treasure hunti saanudki siit. Siin on mingi uus. Okei, neil võib ikka räigelt olla siin üle kaardi niimoodi. Iga tahes. Ma võin siin praegu tagasi fast travelida. Kui ma vaatan, ma olen juba mingi... Ma olen üle tunni filminud praegu siin, nii et ma arvan, et see osa jääbki siia mingi. Me tegime mingi ühe väikese missiooni ainult täna või. Jah, jääb tänane missioon siia. Sõike lihtne mingisugune side missioni, side contenti video. Väikse missiooni tegime ka. Aga jah, põnev mõnus. Algus väiksele seiklusele siin. Põhimõtteliselt me tegime siin ikka korralikult vaatasime siin seda saart on ju. Ja terve see pool on veel siin avastamata ja edasi. Ja ma arvan, et järgmises osas siis võtame, ma ei tea kumba, kas sel Tigre missiooni või John Dron Jon Bonni missiooni. Vaatame, ma mõtlen. Te võite kommentaarides kõrutada kumba missiooni võtta. Igal juhul, jah, teeme seda järgmises osas. Ja oota, midagi oli veel seal? Midagi oli veel, mis see on? Man's best friend, Yaran story mingi. Okei. Jah, oota, need Yaran storyid on mingi Juan Cortesi, oota, kes see pakub? Reinaldo Alvarez. Päris pole kindel, kes see vend on. Kas me oleme teda näinud? Vist olema äkki või? Ma ei tea. Egal juhul, kuulge, jah, sõike kiire lühike missioon, mis oli tund aega pikk mu jaoks ja tegelikult pidi võtma mingi 10 minutit aega, aga mul läks tund aega. Oje. Okei, tavai, thanks, et vastad, ma mõnustad. Only my mother.